Tosinyaine nabataboki, tosinyaine na kera abanto baria baminto twabeire togokina nabarabwo. Bono buna mwandendire iga mwanachire mwang'eire chitamu ibere. Ekero nagenda boboraria tiambatebi, ebagontebia ng'a aye you are a ranking member, you must move. Tori gotigara konya koba omowomen rep. Ekiagera onye abanto bakoa ribaga ria kabere, igo they believed in you. Buna bono igaa iga, chikura nanyorete aa chingiya chinyinge, abanto bagachia goteba ng'a nachete angache koiba chikura, nkabora ng'a inche nonya nogotara rituko eri tintareti. Genda morore etebe ime. Togochia korigereria etebe tokanyora nochichire, naki natebete ng'a aa goika ang'iche rituko erimo, by all means. Igo rende nachire aa, ebinto ebi mwarorire ebinde ebinde twakorire, tiga mbatebi ng'a inwe abanto abaya, tiga Nyasae atobwatesie, going forward, tindi kwoboa. Abakungu bande batogoiri buya baba Gladys Wanga twarenge nabarabwo in the same parliament, now they are doing very well. Okagete barabwo bakaiboirwe abakungu abang'ao buna kobua intwe. Eraundi eye inwe karakora kara inwe eraundi eye inwe korwa iga aiga nabasoroire inwe ng'anche morore morore gose monyore ekerogo gegocha bogetutu aa. Tindi gokwana amang'ana amange ase eng'encho chinsa chiaerire.